Sanırım size güvenerek hata yaptım. Efendim? Hem en güvendiğim adamlarımı kaybediyorum hem de finansmanımı. Siz üzerinize aldığınız sorumluluğun farkında mısınız? Sıradan kötü adam rolü oynayın diye yanımda değilsiniz, biliyorsunuz değil mi? Biliyoruz efendim. O zaman bir grup askerin ya da ne olduğu belirsiz başıboş bir eski askerin sizi nasıl rezil ettiğini de açıklayabilir misin? Bedelini ödeyecekler. Ödemeliler. Eğer ödemezlerse yeni bir devlet kurmak sadece masa başındaki bir hayal olur. Bilmem anlatabildim mi Dragan? Gayet net anlattınız efendim. Ama bu yanımdaki adamlarla bu iş nasıl olacak? Neticede karşımızdakiler profesyonel, yıllardır bu işin eğitimini almışlar. Benim yanımdaki adamlar 2-3 aydır silah tutuyorlar. Nasıl olacak? Mesele buysa sana yardım edecek birilerini yönlendireceğim. Senin sefiller ordusundan daha pahalı adamlar ve eğitimliler. Planı programı yap. Bir daha da beni bu işlere bulaştırmayın. Çünkü ikinci bir kez bulaşırsam size ihtiyacım olmadığına kanaat getireceğim. Çok teşekkür ederiz efendim. Gereği yapılacaktır. Ben de öyle umuyorum Linda. Artık gazeteci kimliğin falan umurumda değil. Oraları çoktan geçtik. Zamanımız az. Mayıs'a kadar vaktimiz var. Eyleme geçmemiz gerekiyor bir an önce. Merak etmeyin efendim. Mayıs ayında o devlet kurulacak ve bu devlet bütün dünya tarafından tanınacak. Hepimizin isteği o. Linda, çocuk gibi azarlanıyoruz, farkında mısın? İstersen karşı çık. Benim kim olduğumu bu dostumuza net bir şekilde anlattığına emin misin? Senin kasaplığın bizim oralarda gayet iyi biliniyor. O da kim olduğunu gayet iyi biliyor. Ama bu bir parmak işaretiyle seni yok edemeyeceği anlamına da gelmiyor. Beni fazla hafife alıyorsun. Biz yapacağımız şeye konsantre olalım Dragan. Ne zaman gelecekler, nereden gelecekler bileyim. Gerisi bende. Paralı askerler bunlar. Bir üstü tek başlarına girip dakikalar içinde yok edip çıkabilirler. Yani iyi bir plan yaparsan bu adamlar o timin kökünü kazıyacaklardır. Merak etme. Öncelikle gayretleriniz için sağ olun beyler. Sizinle ne kadar gurur duysam az. Sağ olun komutanım. Aynı şekilde seni de kutlarım Eylem. Çok sağ olun. Ne yaptıysak beraber yaptık. Komutanım, ayrıca Karabatak komutanımı da tebrik etmemiz gerekiyor. Vallahi karakterden karaktere giriyor komutanım. Ben onun gibisini görmedim. Ya kaç yıllık özel kuvvetçisin zaten. Hala lakabın çaylak. Hayatımda görmedim diye ya. Vallahi o zaman göremem diyeyim komutanım, ne diyeyim. Allah korusun çaylak. Daha ne komutanlar, ne görevler göreceksin çaylak baba. Baba. Ateş'in de Allah yardımcısı olsun. O olmasaydı şu an birçok masum insan hayatını kaybedecekti. Bir de adını bilmediğimiz istihbaratçımız var tabii. Onu da unutmamak lazım. Vallahi tek başına konsolosluk basmak büyük hareketmiş. Yani analar ne yiğitler doğuruyor. Benim asıl şaşırdım bir konsolosun böyle bir saçmalık içinde bulunması. Evet. Kim ne vaat ettiyse hepsini bulacağız. Büyük bir felaketin eşiğinden döndük arkadaşlar. Bu ülke istihbaratıyla, polisiyle, askeriyle ne bundan önce ne de bundan sonra böyle hainliklere izin vermeyecek inşallah. Sizin gibi bu vatanın her evladı bunun bilincinde olduğu sürece bizim sırtımız yere gelmez. Sadece ben değil tabii. Komutanlık ve İçişleri Bakanlığı da sizleri özel olarak tebrik ediyorlar. Hatta düzenlenecek törenle sizlere madalyalar verilecek. Komutanım, gerek yoktu böyle bir şeye. Bu bizim görevimiz zaten. Öyle tabii Fethi ama devletimiz, ordumuz sizleri tebrik etmek istiyorsa buna hayır denmez. Ara sıra da olsa iyi geliyor komutanım. Birilerinin bizi tebrik etmesi yüzümüzü güldürüyor. İnsana yalnız olmadığını hatırlatıyor. Yalnız olmanın başka yolları da var Haşim da. Sen platonik seviyorsun. Yapacak bir şey yok. Hayda, o nereden çıktı komutanım şimdi ya? Tamam yeter beyler, hemen gevşemeyin. Belli ki yorulmuşsunuz, çenenize vurmuş. Şimdi gidip dinlenin. Yarın madalya töreni olacak.
Akşam işin var mı? Var. Aa, ne işin var? Sevgilimle buluşacağım ya. Şöyle güzel bir akşam yemeği diyorum. Yani daha iyi bir planım varsa hemen onu ekebilirim de. O kadar kolay yani. Yani sonuçta böyle bir güzellik için ekeceğim. Ama ne fark eder canım? Sonuçta çok kolay vazgeçebiliyorsun. Eylem, şaka yapıyorum. Hani sonuçta senin için ekeceğim ya. Hani diğeri dediğimde... Diğeri diye bir şey yok ya. Sonuçta ikisi de sensin. Tamam, şaka yapıyorum. Yapma. Şaka falan yapma. Ciddi alıyorum ya. Korkutma beni. İyi akşam, görüşürüz. Görüşürüz. Allah'ım delireceğim ben ya. Maho. Yanına depoyu bilen bir adam al. Depoda ne kadar para, silah varsa hepsini alıp getirin buraya. Yeni bir planın mı var? Elbette var. Olmasın mı? Adamlar bütün planlarımızı alt üst ettiler. Hem onlardan gitti hem bizden gitti. Bunun bedelini ödemeyecekler mi? Doğru. Kafandaki ne tam olarak? Maho. Sen son zamanlarda çok fazla soru sormaya başladın. İyi olduğuna emin misin? Ben gayet iyiyim. Benim sana bir yardımım dokunur diye öyle konuştum ama... sen bana niye böyle davranıyorsun hiçbir fikrim yok. Maho, eğer bana bir yardımın dokunacak olursa bunu sana söylerim. Senden bir şey isteyecek olursam da sana bunu söylerim. Şimdi git dediğimi yap. Tamam. Nasıl istersen. Patlayıcıları soğutacağız diye her yerden buz taşıyoruz. Bulabildiğimiz bütün marketlerden, bakkallardan. Patlasa parçamızı bulamazlar. Mahalleyi bulamazlar. Etrafta çoluk çocuk, bir sürü sivil. Kafayı yiyordum ya bir an. Dedim tamam. Bu sefer tamam yani. Hakikaten bu sefer gidiyoruz. Sonra bir an sen geldin aklıma. Kara gözlerin geldi. Gülüşün geldi. Bir de bu haberi aldığın an düşündüm. Yani Allah'ım çok zor olsa gerek. Canım, ne oldu? Ya kusura bakma ben abarttım tabii biraz. Kaptırdım kendimi ama. Sen normalde umursamazsın ama hatta dalga geçersin benimle böyle şeyler konusunda. Yoruldum Fethi. Sürekli birilerini kaybetmeyi düşünmekten çok yoruldum. Haklısın, özellikle bebeğimizi. Bu konuyu hiç açma gerçekten. İçim kaldırmıyor. Bazen hayatımın sonuna kadar buna mı üzüleceğim diye düşünüyorum. Eylem. Sana dünyanın en kısa ve en güzel hikayesini anlatayım mı? Anlat. Seni seviyorum. Güzelmiş. Özellikle sonunu çok beğendim. Daha iyi misin? Eylem. Evlensene benimle. He? Hadi hemen gidip evlenelim.
Sen iyi misin? Evet, çok iyiyim. Ne dediğimin de çok farkındayım. Fethi kulaksız. Benimle evlenip sonsuza kadar mutlu yaşayacağına söz vermeni istiyorum. Bir dakika ya. Sen ciddi misin? Korktun mu? Karşında bugün patlayıcılara sarılıp yolculuk yapmış biri olduğunu unutuyorsun sanırım. Bu evet demek mi? Yüzüğü çıkarmayacak mısın? Yani her şey çok ani gelişti. Bir hazırlık yapamadım. Onu da sen halledersin bir zahmet. O zaman evleniyoruz. O zaman evleniyoruz. Evet. Seni çok seviyorum. Ben de seni. Adam neredeyse savaş çıkarıyordu. Düşünebiliyor musun? Bir başkonsolos terör eylemini destekliyor. İnanılır gibi değil. Vay anasını. Nasıl çözdünüz peki? Biri başkonsolosluğu bastı. Hem de bizden biri. Ne? Gerçekten mi? Aynen öyle. Oradan bilgi almadan çıksaydı şu an savaştaydık. Delirmiş mi bu adam? Delirmiş. Ama belki de yüzlerce masumun hayatını kurtardı. Tat bakalım nasıl olmuş. Nefis. Kimin nesiymiş bu adam? Yalnız bunlar gizli bilgi. Çok bile anlattım. Çok pardon. Çok pardon. Haklısın. Ama gözü kara adammış. Helal olsun. Büyük risk. Sen böyle bir risk alır mıydın? Vallahi zor karar. Yani oradan eli boş çıkmak var. Orası yabancı ülke toprağı. Ben de onu diyorum işte. Fethi arıyor. Beni de Eylem arıyor. Allah Allah. Alo. Derya, biz evleniyoruz. Ya çok sevindim. Komutanım, biz Eylem'le evlenmeye karar verdik. İlk sana söylemek istedim. Oğlum manyak mısın? O nereden çıktı? Ne biçim konuşuyorsun ya? Aa çok sevindim. Süper haber. Aynen komutanım. Ben de çok heyecanlıyım. Nasıl oldu bu? Ya işte ben birden karar verdim. Öyle pat diye sordum. O da evet dedi. Sordun. Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Siz buraya geliyorsunuz. Biz bunu kutluyoruz. Yavuz da burada zaten. Ay bilmem ki. Gelin hadi gelin. Olur vallahi, geliriz. Gidelim mi? Tamam gidelim. Tamam, biz geliyoruz o zaman. Evet evet biz geliyoruz tamam. Hadi bekliyoruz. Tamam. Öyle denir mi ya? Ne bileyim ya. Boncuğum. Hayırdır? Nazlı ile öyle bir dışarı çıkmıştık da bir uğrayalım dedik. Nazlı ne haber? İyidir senden? İyi ben de. Boncuğum. Senin bir rengin atmış. Bir şey mi oldu? Ne oldu? Bak bir şey varsa söyle. Yok canım iyiyim ben. İyi miyim? He iyi. Hadi oturun. Zamanlamanız o kadar iyi ki. Ne oldu? Boncuğum. Neler aldım. Bayılacaksın. Ben gideyim dedim bir bütçeme bakayım. Bir indirim var mı yok mu ona bakayım. Bir baktım hepsinin indirim varmış. Ben de hepsinden aldım. Bak. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya Boncuğum şunların güzelliğine bak ya. Baksana şunların minnoşluğuna. Ayaklarını yerim senin ayaklarını. Bak Boncuğum. Bak. Baksana şunlara. Ya ama şey değil hani öyle kırmızı pembe değil. Yani erkek de olsa kız da olsa giyer bunları. Sıkıntı değil. Baksana şunların tatlılığına. Boncuğum bak. Bunu da böyle duş alırken, banyo yaparken kullanacak bak. Gördün mü? Çok güzeller ya. Çok güzelmiş. Feyzullah. Her şey yolunda mı?
Ateş mesela iyi mi? Ben çok merak ediyorum. Senin de haberin vardır. İyi iyi. Her şey yolunda. Bomba gibi. Hı hı. Ne zaman gelir Ateş? Yani işte operasyona devam. Bakalım belli değil. Anladım. Ya şunların güzelliğine baksana ya. Hepsinde mi indirim olur ya? Ben bir tuvalete gideyim. Boncuğum ben hepsini göstermedim sana da. Evde bakarız canım, daha vaktimiz var nasıl olsa. Geliyorum. Boncuğum. Geliyorum. Ben yanlış bir şey mi söyledim Nazlı? Hayır, hayır, hayır. Bence duygusal. Yani bunları da görünce biraz duygulandı herhalde. Çok güzeller. Gel git yapıyor. Tamam anladım. Bebek bezi bile aldım. Baksana Nazlı. Böyle bir şey olabilir. Hepsinde indirim varmış ya. Ben bir suya bakayım. Tamam. Nasıl söyleyeceğim ya? Çok üzülecek. Canım benim. Farkındayım, şu an söylemesi biraz zor. Ama şimdi söylemek zorunda değilsin. Yani hem Feyzullah da çocuk değil. Söylediğin zaman da anlayacak o da. Hem bak doktoru da duyduk. Gayet sağlıklısın. Çocuğunuz da olacak ileride. Onlara giydireceksiniz o tatlı kıyafetleri. Onlar da kullanacaksınız. Ne olur üzme canını. Ne olur üzme kendini bu kadar. Ya öyle ama işte görmüyor musun nasıl kaptırmış kendini? Çok üzülecek ya. Her şey yoluna girecek Su. Güzel günleri düşün biraz lütfen. Hem Feyzullah yanında. Her şey çok güzel olacak. Ne olur sıkma canını, üzme kendini sen de. Efendim Derya Hanım. Feyzullah, nasılsın? İyiyim, siz nasılsınız? İyiyim. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben sana güzel bir haber vermek için aradım seni. Hayırdır inşallah. Eylem'le Fethi evleniyor. Ana. Vallahi mı? Vay benim komutanıma bak be. Benim niye haberim yok? Şimdi oldu işte. Yani iyi oldu da bize niye hiç haber vermedi? Yeni ve ani bir gelişme diyelim. Şimdi şöyle bir şey düşündük. Benim evde bir kutlama yapalım diyoruz. Sen de Suyu alıp gelirsen çok seviniriz. Geliriz tabii. Tamam Nazlı da burada, ben ona söylerim. Tamam, süper. Bekliyoruz o zaman. Tamam hoşça kalın. Vay be. Kızlar. Bomba bir haberim var. Ne oldu? Eylem'le Fethi abi evleniyorlarmış. Ne? Ciddi misin? Kur'an çarpsın. Sonunda. Hadi gidiyoruz. Hadi hazırlanın. Nereye ya? Kutlamaya Boncuğum, nereye olacak? Bir eve uğrasaydık, hazırlansaydık, süslenirdik biraz. Tamam o zaman, hadi acele edin. Hadi şunları toplayalım. Beyler, sizi bana tavsiye eden kişi bulup bulabileceğim en iyi ekip olduğunuzu söyledi. Bu sayede para kazanıyoruz. Para işi kolay, mühimmat da. Tabii başarılı olursanız. Hedefi söylemeniz yeterli. Siz yola çıkın, hedefi yolda söyleyeceğim size. Anlaşıldı. Yalnız bunlarla yolculuk edemeyiz. Saldıracağımız yerde bize orada lojistik destek sağlayacak biri lazım. Hallederiz. Dragan. Siz ikiniz arkadaşlara güzel bir ziyafet döşeyin. Bir de yolculuk için hazırlık yapmalarına yardımcı olun. Sen? Sen nereye gidiyorsun? Odama. Eğer iznin olursa. Yo, güvenlik için. Ben güvendeyim Maho. Ben güvendeyim. Türkiye güvende değil. Benimle gelin. Samet Bey. Dragan. Nasılsınız?
Vallahi olanlardan sonra toparlanmaya çalışıyoruz. Yapmayın Allah aşkına, enseyi karartmayın. Hem artık geçmişe değil geleceğe bakalım Samet Bey. Nasıl olacak o? Tabii ki Dragan'a güvenerek. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama biz burada kelle koltukla yaşıyoruz Dragan. Çok sıkıştık. Yapmayın, siz kaçın kurasısınız. Yıllarınızı bu işe verdiniz, böyle bir iki ufak tefek şeyle yıkılacak değilsiniz ya. Bu laflar yakışmıyor size. Hem daha yeni başlıyoruz. Ne istiyorsun? Dostlarımız artık bu ülkenin hemen kurulması gerektiği konusunda mutabıklar. Çok zaman kaybettik, biraz hızlanmamız lazım. Sizin yaptığınız bir iki şey onları rahatsız etse de ben aslında ne kadar önemli bir ortak olduğunuzu onlara anlatmaya çalıştım. Ne dediler tahmin edin. Ne? Madem öyle iyi bir ortak, o zaman bize sadakatini kanıtlamak için bu son eylemimizde bize yardımcı olsun dediler. Peki nasıl bir eylem planlıyorsun? O timdeki bütün askerleri tek tek geberteceğim. Hem de bunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bizi alt ettiklerini düşündükleri için ödül töreni hazırlıyorlar ya. İşte orada. Nasıl plan? Kimi? Böyle plan mı olur Dragan? Oraya kimle nasıl gireceksin? Bir daha benim planımla ilgili o kelimeyi kullanırsanız o kelimeyi size yediririm Samet Bey. Ayrıca oraya ben değil ya da adamlarım değil, dostlarımızın gönderdiği paralı askerler girecek, merak etme. Sen de onlara yardımcı olacaksın. Ha bak o zaman işin şekli değişir. Ne lazım? İşte araç, mühimmat ve onları karşılaman gerekiyor. Ha bir de şu mekanın bir planı, krokisi ne varsa artık detayları lazım. Tamam ben ayarlarım. Sen adamları yolla. Bak nasıl sesin değişti hemen. Keyiflendin değil mi? İşte böyle olun Samet Bey, böyle. Artık gün bizim günümüz. Biraz kan dökülünce hepimiz rahatlayacağız. Hoş geldin. Gel. Sarılsaydık. Gel buraya. Çıkar. Var mı öyle bir süs kutlamak ha? Adamın aklını alırım, aklını. Kardeşim, tebrik ediyorum. Ya ne ara organize ediniz siz bunları ya? Ne yapıyorsunuz lan? Tebrik ederim komutanım. Ne yaptınız ya? Hazırlan. Engicim, tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tebrik ederim abiciğim. Tebrikler. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun, çok teşekkürler. Ne yaptınız ya? Vallahi söz keseceğiz dediler, biz de elimiz boş gelmedik. Keşke Karabatak komutanım da burada olsaydı değil mi? Keşke. Tamam. Bu akşam üzün yok. Dayanın. Tabii sen Karabatak'ın başına gelenleri bilmiyorsun komutanım. Kafası yerine gelmemiş miydi en son? Bir geri geldi. Sonra bir gitti. Sonra bir daha geldi. Ay artık bir daha giderse vallahi çığlığı basacağım, yeter ya. Nerede şu an? Komutanım, o gizli görevde. Artık o Dragan defterini kapatacağız inşallah komutanım. Tamam neyse bu kadar iş konuşma yeter lütfen. Evet. Efeti bir konuşma yapmayacak mı? Yapacak. Hadi. Hadi enişte. Öncelikle bu anlamlı ve güzel geceyi organize ettiğiniz için ve yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Ay Fethi başladı yine kültür merkezi açılışı konuşmalarına, gel. Ya devam edecektim bu şey. Arkadaşlar biz birbirimizi çok seviyoruz, evleniyoruz. Allah da herkesi sevdiğine bağışlasın diyorum. Harbi delikanlı yenge. Allah Allah, aynısını söyleyecektim ben de. Devamını getirtmediniz ki. Bir dakika ya. Biz kızı verdik mi? Ben hatırlamıyorum verdiğimizi. Değil mi Su? Doğru diyorsun. Yok vermedik. Şöyle alalım biz. Komutanım. Gel oğlum böyle. Gel. Bir dakika ya. Sarı komutanım istesin de hadi vermeyin bakayım. O kız bizim. Heh. Hadi bakalım. İsteyenin bir yüzü kara. Aa,
Ay bana yüzük de almadı zaten. Ne aa ya? Evlenme teklifinden o. Her an cebinde mi taşıyacağım ben yüzükleri? Allah Allah. Daha evlenmeden birbirlerine düştüler. Çok güzel. Beyler, operasyonun adı Eylem. Herkes pozisyonunu alsın. Komutanım biz yavaş yavaş kaçsak mı acaba? Durun durduğunuz yerde. Emredersiniz komutanım. Hoş geldin. Merhaba. Geç kalmadım değil mi? Hayırdır ne iş? Hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin. Yok bir şey ya. Ne oluyor Meysa? Yok bir şey, boş ver. İyi akşamlar tekrar. İyi akşamlar. Hoş geldin. Hoş geldin. Alo. Ateş. Komutanım. Çok zamanım yok. Kapatmak zorunda kalabilirim. Bunlar yeni bir saldırının peşinde. Bir sürü paralı asker getirdiler. Nereye saldıracaklarmış? Bilmiyorum komutanım. Öğrenmeye çalışıyorum ama Dragan bu sefer çok gizli tutuyor. Öğrenmelisin Ateş. Bunların tepelerine bindikçe kuduracaklarını biliyorduk zaten. Tamam komutanım. Elimden geleni yapacağım. Ateş dikkatli ol. Emredersiniz komutanım. Hayatım, Türk kahvesi yapman gerekmiyor muydu? Bu ne? Ya cezveyle falan uğraşamadım 2 saat. Onu iç işte. Oğlumuz ne işle meşgul Yavuz Bey? Oğlumuz kahraman bir asker. Vatanına, milletine bağlı. Keskin nişancılıkta usta bir TSK mensubu olup... aynı zamanda gördüğünüz gibi son derece yakışıklı ve sesi de bayağı güzeldir. O da bir yerde altın bilezik sayılır. Yanlış mıyım? Oh maşallah. Nazar değmesin. Amin amin amin. Bizim kızımız da pek amarattır. Diyeceğim ama çok saçma olacak. Ama kendisi zeka küpü. Esprili, cesur, gözü kara. Kız mı alıyoruz eve koruma mı belli değil ya. Ya kadın dediğin oturmasını kalkmasını bilecek. Çamaşırı, bulaşığı. Pardon? Evet pardon ne oluyor ya? Eş mi alıyorsunuz yoksa eve hizmetçi mi, ben tam anlayamadım orayı. Boncuğum sen kendini biraz fazla mı kaptırdın sanki ha? Biz bence bu konuyu evde konuşuruz. Şu anda büyüklerimiz konuşuyor çünkü. Ne diyeyim? Anlamadım ki abi. Tamam. Aranızda tartışmayın. Savcı hanım, bu nasıl mahkeme ya? Her kafadan bir ses çıkıyor. Mahkeme nereden çıktı Yavuz Bey? Ne bileyim ben. Aklıma o geldi. Neyse siz sadede gelin. Efendim, gençler birbirini görmüşler, beğenmişler, sevmişler. Allah'ın emri. Verdim gitti. Daha biz istemedik ki. Ne bileyim çok gözüm tuttu bu çocuğu ya. Verdik değil mi kızlar? Ama biraz kolay olmadı mı? Böyle evde kalmış kakalıyor gibi. O zaman... yüzükleri alayım. Komutanım gazoz kapağından ancak bu kadar oluyor. Görür. İş görür. Hanım kızımız... damat beyimiz... makas...
mutlu, huzurlu, sağlıklı, kocaman güzel bir ömrünüz olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Karşıma çıktığın güne şükürler olsun. Şükürler olsun. Arkadaşlar hepinize tek tek çok teşekkürler. Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Maho, hayırdır gizli gizli ne yapıyorsun? Ne gizlisi oğlum, işine bak. Fethi abi bir şarkı söylersin herhalde. Söyleyecek tabii ya. Yani ne gerek vardı ki şimdi? Yalnız çok methettiler. Duyamadık bir. Söyler. 10 numara sesi var. Ya ben ona dedim defalarca. Çekelim internete koyalım patla diye ama hiç oralı olmuyor. Ya Fethi hadi benim için söyle. Yani şimdi aklıma da şarkı gelmiyor da yani konuyla alakasız bir tane. Bir söz bitişi gibi son buldu sevişler. Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler. Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler. Bir an duruşu gibi, ömrün gidişi gibi. Veda ederken aşk ateşi gibi söner iç çekişler. Veda ederken aşk ateşi gibi söner iç çekişler. Aman aman yandım aman kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman acı yüzler kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman yandım aman kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman acı yüzler kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Pastamızı yedik, şarkımızı da dinledik. Haydi bana müsaade. Ne olur bir arkadaşın işe çıktı herhalde ha? Yok, burada işimiz bitti komutanım. Dur sen dur. Melisa bir bakar mısın? Ne yaptı bu? Beni terk etti. Sebep? Babam yüzünden. Babam teröristmiş. Yok artık. Ciddi misin Mücahit? Yani böyle anlatınca olmuyor tabii. Nasıl anlatacaktın başka? Ayrıldın işte benden.
Yapma dedim sana, dinlemedin. Ayrıldıysak ayrıldık yani. Zorla mı? Abi kızın ne kabahati var? Evet, ben de öyle söyledim. Benim ne kabahatim var dedim ama O ne dedi? ben yapamam dedi. Neyse uzatmayalım ya, ben gidiyorum. Hayır hayır, sen kal. Ben giderim. Aa, Melisa. Ne yaptın oğlum sen? Ya ben beceremiyorum zaten ya. Ama böyle de kalp kırılmaz yani. Kırdın değil mi? Kalbini kırdın. Parça pinçik ettim be abi. Ne kırması? Eylem'le Fethi abi nerede? Aa. İnşallah kaçtık diye bize çok kızmazlar. Kızmazlar, kızmazlar. Aman kızarlarsa kızsınlar ve 40 yılın başı bir yüzümüz gülmüş. Aynen öyle. Gülecek hem. Daha çok gülecek. Fethi. Canım. Seni tahmin ettiğinden daha çok seviyorum. Biliyorum. Asla ayrılmayalım, olur mu? Vallahi ben elimden geleni yapacağım. Söz mü? Söz. Kaçalım. Dragan nerede? Bilmem. Haber vermeden çıkmış. Bu paralı askerler ne olacak? Ne yapacağız bunları? Onlar çoktan yola çıktı bile Maho. Nereye? Benim niye haberim yok? Vallahi benim de haberim yok Maho. Adamlardan birine söyleyip gece göndermiş bunları. Zaten çoktan sınırı geçmiştir onlar. Hangi sınır? Türkiye sınırı Maho. Türkiye'yi patlatacaklar herhalde. Evet Dragan. Dediğin gibi geçtim sınırı. Teslim ettim gelenleri. Tamamdır. Şşt. Buyur. İşin var mı senin? Hayırdır? Dragan, paralı askerler var ya, onların eşyalarını başka depoya taşıyın dedi. Ben de kamyona yükledim. Gel bana yardım et de beraber götürelim. Tamam. Hani nerede kamyon? Orada ya. Nerede? Baksana orada. Hani? Sakın sesini çıkartayım deme. Eğer sesini çıkartırsan kopartırım senin o boynunu. Duydun mu beni? Şimdi bana söyle. O adamlar nereye saldıracak? Ne yapıyorsun Mao? Ne Mao'su lan salak. Mao falan değilim ben. Türk askeriyim. Adım da Karabatak. Hainsin sen. Günaydın. Kahvaltıya geçmeden önce esas konumuza gelelim. Şimdi söyle bana adamlar nereye saldıracak dedim. Bilmiyorum. Bilmiyorsun. O zaman hatırlamana biraz yardımcı olayım seni. Hatırladın mı? Bilmiyorum. Bana bir şey söylemediler. Benden günah gitti. Dur! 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 Ama Samet diye bir adamdan bahsettiler. Sanırım Türkiye'de o yardım edecek. Gelen adamlar da onun adamları. Samet ha? Evet, Samet. Başka da bir şey bilmiyorum. İnandım sana.
Komutanım. Dinliyorum Ateş. Saldırıyı nereye yapacaklarını öğrenemedim. Ama bir bilgi aldım. Adamlar Türkiye'ye girmişler. Bu adamlara yardım eden adamın adı da Samet komutanım. Başka da bir şey bilmiyorum. Tamamdır Ateş. Bu bilgi de çok işimize yarar. Sen iyi misin? İyiyim komutanım. Biraz daha idare edebilirim. Tamam. Dikkatli ol. Emredersiniz komutanım. Erdem albayım. Gel Eylem. Biraz önce Ateş'le konuştum. Ülkemize giriş yapan bir grup paralı askerden bahsetti. Saldırı planlıyor olabilirler. Nerede ne zaman öğrenebildik mi? Maalesef. Dragan herkesten gizli tutuyormuş. Ama Ateş, Samet'le bir bağlantısı olabileceğini söyledi. Samet. Bu Sami ile beraber çalışan adam mıydı? Muhtemelen. Eğer oysa bu sefer elimizden kurtulamaz. O zaman ben istihbarata bilgi geçeyim, takibe alsınlar. Tim'e de haber vereyim mi? Gerek yok. Onlar tören için hazırlık yapıyorlar. İstihbarat takibi alsın, gerekirse biz müdahale ederiz. Tören alanındaki güvenlik önlemlerini de arttırmak gerekebilir. Doğru söylüyorsun. Ben hemen ilgileneceğim. Anladım. Samet'in son yaşananlardan sonra bu kadar ileri gidebileceğini düşünmemiştim. Merak etmeyin. İlgileniriz. Ne oldu usta? Samet'in ülkemize giren bir grup paralı askere yardım ettiğini düşünüyorlar. Kimin nesiymiş bunlar? Nereden gelmişler? Dragan'ın planı. Bulundurmaya niyeti yok. Biz tepesine çöktükçe yeni bir hamle yapıyor. Ama onu öyle bir gömeceğim ki bir daha değil başını çıkarmak, kum tanesinden ayırt edemeyecekler. Saldırı mı yapacaklarmış? Turist olarak gelmeyecekler herhalde. Ne zaman nereye saldıracaklarını bilmemiz lazım. Hallederiz. Samet'e bir kurşun borcum var zaten. Yürü Kopuk. Yavuz. Mümkünse adamı canlı getirelim ha.